So what's up guys, good morning. Sa ganahan mo gamit og Strava. So mag Strava na mo, mani Strava. Ana Strava. So karon mo tuyok ta paingon sa luok. Mag Strava ta karon. So nata sa tong barbershop sa tong idol, pero wala tao. Sa luok. Nata sa luok karon. So dire na ko si Dula sa una, adik ito sa una. So karon tsada na kayo on board. So nice kayang kapitan ato. Konsehal. Kay tsada na kaya atong luok. Sa una wala pa ni ato. So karon na very nice. So shout out pa lang yung kapitan Asti kay Boss Joven Pool, yeah. Kay Ma'am Cherry Ann Lumagid. So ayun, tara, let's go.